Mukaja ku ma réseaux sociaux: U Rwanda rumeze neza, u Rwanda ruratuje, u Rwanda nta vy'amoko, u Rwanda turi bamwe, nta moko. Kagame aja ku ma TV, aja i Buraya, aja kumbonesha kure mpuzamakungu, akavuga abatutsi. Olivier Duhungireho akavuga abatutsi, Scovia akavuga abatutsi, Kabareba akavuga abatutsi, sinzi n'abandi bose mwahumanije mwagiye kwita ngo inkotanyi bakavuga abatutsi, mugaca muvuga ati ngo ivy'ubwoko mwarabiciye. Ubwoko mubuca gute? Muja kwibuka ubwoko bumwe, mukibagira ko n'abo batutsi barokotse bacitse ku icumu banyegejwe n'abahutu. Hari akantu mwirengagiza. Ntibikunda ko ushobora kuvuga ati ubwoko mwarabuciye, mukaja kubwigisha ku ishuri, ubwigisha abana bato. Mwaciye ubwoko gute? Gute muvuga ubwoko mwarabuciye? Inkotanyi tuzi ko ari abatutsi, ndabesha? Igisirikare cy'u Rwanda ntikivanze. Nimba u Rwanda rufise abajenerali 25 bose n'abatutsi, twaza ndaza kuba muri ino video nyene ndaza kubashiramwo urutonde rw'ibisongerezi bikuru bikuru mu Rwanda, bose n'abatutsi. Igisirikare cy'u Rwanda ntikivanze. Baca muvuga ngo ivy'ubwoko mwarabiciye. Mwabiciye he? Ingo mu Burundi murabaho baciye ubwoko. Mu Burundi turi free. Mugaca mutuma ba Scovia, ngo mugatuma ba Gasuku, mugatuma ba Roki, mugatuma ba Gedeon, mugatuma ba Ismaili Mwanafunzi, mugatuma n'abandi b'imborakimazi ngo bacoze ngo umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, ciza c'u Burundi. Nshuti zanje, ndaje tuvugane ku kibazo c'abanyamurenge. Kongo ni nini nivyo, kandi ifise ubutunzi. Kongo yahungiyemwo abarundi b'ubwoko bwose, abahutu n'abatutsi n'abatwa. Kongo yahungiyemwo abanyarwanda b'ubwoko bwose, abahutu, abatutsi n'abatwa. Ariko ikibazo kiza kugaruka ugiye Kinshasa, ukaja Lubumbashi, eka no mu yindi miji ya Kongo mikuru mikuru, abarundi bariyo, abanyarwanda bariyo, kandi babayeho n'amahoro. Intambara icigaruka ugarutse ngaha muri Eastern Congo, aha muri Kongo iriko iraberamwo imigwano, niho uca usanga abanyarwanda bagiyeyo na objectif canke bahashitse akavuga ati iyi si kabisa iramereka, ntituva ngaha, baca bahindura izina. Muca mushaka guhindurana nationalité. Ubu abanyarwanda basigaye bitwa abanyamurenge. Abanyamurenge, imurenge twese turahazi, ni umusozi, ni agatumba, nka kurya bavuga ati Gicukiro, abanyagicukiro, abanyarubavu. None kuba utuye imurenge uri umunyarwanda, uca ucika umukongomani? Nimba ari ibipapuro naho mwagiye murafyirigitana ba Mubutu na ba Kabila fils na Kabila père kugira abanyarwanda bari murenge bemerwe nk'abakongomani, ntibiraba bibi? Ndababaza, umunyarwanda ahawe nationalité y'abanyamerika, Ahawe nationalité y'umunyamerika, turavyumva, officially ni umunyamerika. None aca yiha agataka bamwo ngo aha ni kuva ubundi umunyamerika, rero aka gataka ni gwanje? Kagame, ntimwibuka Kagame aja kugura isi yo kurimamwo muri Kongo? None yagiye kugura iwe, Ko nzi Kagame, mfise izo video, Kagame aja kugura isi yo kurimamwo, agataka ko kurimamwo, kuko mu Rwanda ni murima, turabizi, ntaho mugira murima. U Rwanda rungana nk'uko, ntako n'Uburundi ari butoyi, mugabo u Rwanda rungana nk'uko. U Rwanda rwabahereye, ah? Mwirata ngo muratunze, ngo mufise ngo ibintu mu Rwanda birata ni bitatu: ni BK Arena, mwirata Stade Amahoro, ikindi ni giki? Niyo mihanda n'amabarabara muheruka gukora hirya y'ejo. But none nimba mutunze, muja kwiba muri Kongo gute? Muja kugwanira Kongo? Kaba ndabanze ndabaseke kweri, ngo sinzi ukuntu ukuntu uku ngwizo njanga, ngwizo ndagara. Wi mufite iki mu Rwanda? Nta kintu na kimwe mufiseyo, bro. Mu Rwanda nta kintu na kimwe mufiseyo kimwe, ni mukivuge. Arena yubatswe ku ideni, Kagame arabibahisha, ariko ndaza abaciye ubwenge barabizi. Mukaba muzi ko atari deni, nimumbwire amahera yo kubaka arena mwayakuye. Mukaba muzi ko Stade Amahoro itubatse ku ideni, nimumbwire abanyarwanda ubwanyu imisoro mutanga yubatse Stade Amahoro niyi. Mukaba muzi ko irya mihanda yose mu mabarabara mucamwo atari amadeni. Mumbwire mwebwe, imisoro mutanga yayubatse amabarabara nk'Abanyarwanda niyihe? Mugeze naho mucungisha abamotari drone. Abamotari bobo kubera muzi ari akazi k'Abahutu, kweki mutaja gucunga ama office, amabiro arimwo ubwo bwoko bwa Kagame, mushireho amadrone n'amakamera de surveillance? Mbe mbazi ikindi naco: gute mu Rwanda amoko mwayaciye, umuntu ya postinga canke yandika akavuga ati twe mu Burundi, naho avuga ati jewe sinemeranya n'intwaro ya CNDD-FDD, naho avuga ati umukuru w'igihugu ahari sindamwemera, n'uwahavuye sinamwemera, ntibabiguhora, n'uburenganzira bwawe. Mugabo gute mu Rwanda ushoboye kuvuga ati jewe Paul Kagame nakuze ntamukunda, ngiyo ribe ku muryango, ngugu urubanza rwihuta, ngiyo imyaka 3 n'amezi 6? Ubuhoho ngo ahubwo ndahinduye subject. Nimutabarize Moses Motions. Abanyarwanda mwese muramuzi, yarabambitse gushika kuri Paul Kagame, yaramwambitse n'abandi benshi baramwambariye. Nimumutabarize, kuko biravugwa koko Moses ashobora kuba yishwe, akaba ataricwa. Naho nimusemerera, amajwi yanyu agere kure. Tabariza Umunyarwanda, tabariza Umunyarwanda. Ndazi ntavyo muja gukora kubera ikintu Umuhutu. Nivyo ndabivuze, ntavyo muja gukora ko iki mudahuje ubwoko, ntimuhuje ubwoko, ntibiza gukunda, ntibiza kubakundira ngo muje kwandika ku maréseaux sociaux. Muracecetse. Kuvuga gusa, gupostinga Moses, gupostinga gusa numva ntakunda Kagame, ribu yiki yakoze igicumuro ikiye? None mbaka Abanyarwanda bose mukunde Kagame, Nimba ashaka kumenya ko Kagame batamukunda, nareka abakonkira, nareke abaza kwiyamamaza ku giti c'umukuru w'igihugu babeho. Warabonye umukuru w'igihugu yiyamamaza wenyene? Ntibibaho. Raba mu Burundi, dufise demokrasi. CNDD-FDD, UPRONA, sinzi IPD, sinzi IPDDR, sinzi ibi n'ibi. Ubu tugiye mu matora abashinga amateka, hari abashinga amateka bashika batanu bigenga. Mu Rwanda ntibibaho, ntibikunda. Nimureke kuza rero muhenda abantu. Mu Rwanda Inkotanyi n'ubuzima, sinzi ukuntu ku Rwanda turaruzi, twarubayemwo, amabi twaruboneyemwo turayazi, umugisha twaruboneyemwo turawuzi. Ariko nimutuze, u Rwanda ntaco mugira. Mudandaza amavoka avuye mu Kirundo, ngaha mu ntara z'Uburundi zihana urubibe n'u Rwanda. Mufata icayi, mugafata icayi c'i Burundi n'ikawa, kuko mwabonye Ale, couverture internationale, ikawa ya mbere inyobwa ifise akanovera taste ni ikawa y'u Burundi. Mugaca mufata mukadebala, mugasha muka packaginga na emballage z'u Rwanda, mugashaka made in Rwanda, mugaca mugenda kudandaza. Twarabahinyuye. Mukazi Burundi, kuko dufise ibirombwe, dufise amasite menshi y'inzahabu n'ubundi butare. Notebye ntiturabwexploita, turiko turaza. Ubu tugomba twexploita ubutare gushika naho muvuga ati ibi bintu vyari Burundi. Mukaza ngo muje gusaba impusha zo kuexploita ama or, zo kwimba ubutare bw'i Burundi, tukabaha kuko murashonje. Mubitegere neza, turabaha. Kumbe ntimugiye kwimba, mugaca mugenda kubaka amazu, amacentre d'accueil, canke aho muzoza murabirundaniriza, mukagenda mu bagiye kwimba mu birombwe, mukabarangurira, mutwara mu Rwanda, mugaca muja koza, mugaca mutekera, mutwara hanze, muvuga ngo ubutare bwavuye mu Rwanda. Mufite ubutare mwebwe muko mudandaza amaraso y'Abanyekongo, mukavuga ati nta moko mu Rwanda, nta bwicanyi, mudafise n'impuhwe z'Abakongomani bako barazira ubutaka bwabo, Tudahendanye, Abanyamurenge naho muba muri Abakongomani si sawa. Kugira basi iteka ryanyu canke ivyo musaba bikunde, muja gukerera Abakongomani. Ubu ko takana hamwe ndiko ndabona kubera iki imbonesha kure z'Abanyarwanda arizo zirukiye ku maréseaux sociaux, zigenda ziherekeza RDF na M23, M23 intare zisarambwe z'inyeshamba zagize ibintu. Turabazi, twarabahinyuye. Scovia nasubireyo. Ubu Bukavu ko barabahonda, wari karema M23 ko barayihonda na RDF. Ibisoda vy'Ibinyarwanda ariko birapfira hariya vy'ibijuju ni vyinshi, ko mutaya ko muravyandika kubo mwahoze se. Ah, muhenda abantu ngo amoko mwarayaciye, ntayo mwaciye mwe, turabazi. Kuko umuntu wese adashigikiye Kagame mumwita intera hamwe. Iryo ni izina rya business. Amagenocide ni amazina ya business, ni amazina y'iterabwoba kugira umuntu ntavuge n'icazi. Nta muntu ashoboye kuvuga, kugura akanwa avuge ico ashikiriza hazarani, ntibikunda, muca mukerera. Mureke kuza murahenda abantu. Twe turaciye ubwenge, n'Abanyarwanda batagira aho bavugira tuzobavugira. Kandi Abanyarwanda ntidusiba kubakira, ntureke kubabesha. Abanyarwanda ni benshi mu Burundi, karibu kandi.